Inadlaw yan, adlaw sa lago-lago. Inadlaw yan, amin alupon sin Allah subhanahu wa ta'ala in bulan yan. Amin isa-isahon niya in perkala pagjaga haipon niya. Inyan katantan tiyataka masin Allah subhanahu wa ta'ala in sasalamatahan niya haipon niya. Hamanga sila nagmarayaw, nagpaamo sin hinang doon hakakuyagan niya, nagpakugdan sin hinang doon haamuin umupi, haamindaak niya pamho nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga kakasihatiranan, alhamdulillah, bang maabutin waktu ini, karena iyan na halaw man na simpagtulak-tulak niya, intiara takaran na to dakuman ko no siya dumatong maripalaw man na to. Doon hayan, apabila siya sumampay na, sarta hikapagkog kuyag na si mga sila bariman, doon haon bukon sadya ingkog kuyag nila hapag datong buat malaing kan lawiing kakuyagan nila haadlaw amuin kabaakan nila na sumampay na maun kanila impiyag matuyo nila iwan simpaglugto nila doon hayan amuin madawhat nila na inbunga na doon hayan laung ta magparuntungan na magparuntungan na mga sila amuin nagpaamo sinhinang sarta makarin na mga sila amuin wala nagparayaw sinhinang nila amuin tiyusukat kato taniw katantan sin Allah subhanahu wa ta'ala in bulan sungon yan bulan hipagkukuyag sin mga sila magsasambayang sin sila magpupuasa, sin sila magsasarakka, sin sila himihinang singkatan pierdo kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala, doon hayan magkasusahan na in mga sila nagliso-liso, in mga sila nagtug na hadya, iban sin mga sila naliligap in pikilan nila sin pakaradyaan dunya. Na ini mga palanggungan sing kami haakama Islam lando in kuyag sin mga sila makatayma sin amoy in sasalamatahan sin Allah subhanahu wa ta'ala abiya sin biyeta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam parman sin Allah subhanahu wa ta'ala للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرحة وإذا لقي ربه فرح بصومه. Paman sin Allah subhanahu wa ta'ala hadis kudsi, ang mga sila lang niya magpupuasa, makadawhat sila sin dua kakuyagan, halaw man sin pagpuasa nila. Doon hayan panagnaan niya kumuyag na intao nagpupuasa apabila makaalop na siya pa bubukaan niya. Inhikaruan niya labiin kuyag niya bang siya makapagbay mata na iban sintuhan niya Rabbul Alamin kana sin pagpuasa niya. Amuin kimugdan doon haamin aturan sara sin Allah subhanahu wa ta'ala sarta kimugdan doon haamuin pangikot niya haraak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nain laung takuyag niya roon habang sila makapagbay mata na iban sin Allah subhanahu wa ta'ala kabaakan niya roonhan intutong basan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin bal kalaan di magkatimba-timba
kita ba mga katawtay manghuran, amoy in bandinga in loparagbo simbiyeta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hawak to bangkaw umalop na patuhan Rabbul Alamin. Doon haamoy in ini lugal tartanto sa mga sila magpupuasa. Way makasud doon palawm sin lugal yan buat malaingkan amura im mga sila magpupuasa. Amo na im pagtawagon doon lang ta Babur Rayyan. Babur Rayyan amo na in hambuok lang tatiyataka masin Allah subhanahu wa ta'ala tartanto hadya ha mga sila amoy in magpuasa. Na doon hayan in mga pakaradyaan ini sa taod-taod lang tatakamahan sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila hawak tiyan. Hambuk din ha mga kalaguan madawhat sin ini ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala doon ha amin lugal yan pagsud nila. Amo na yung pagyanunta Babur Rayyan, hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-Rayyan yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah la yadkhulu minhu ahadun ghairahum wa idza dakhalu aghlaqa falam yadkhul minhu ahad. Kunal tuod law niya doon halam sin surga yan aun lawang ingan sin lawang yan Babur Rayyan. Doon pasuron sin Allah subhanahu wa ta'ala in katantan magpupuasa adlaw kiyamat. Way roon makasud dugaing daing kanila. Apabila sila makasud na katantan tambulon na in lawang way roon na makasud dugaing daing kanila. Na doon hayan apanagnaan lang niya hitikang sinipon insiki niya maun pa amin lawang yaon doon hayan biyarak kausin mga malaikat amoy in nagkakabtangan maun kay musin sa kuyag-kuyag lang ta pagsampang si mga malaikat hawak tuyan amoy kabtangan nila doon hawak tuyan salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kasalamatan kaniyo daing hapag ini sabar niyo simpiang daakan kaniyo sin Allah ta'ala pag yanun doon amo na yung pagpuasa na madawhat niyo na in ni'mat bal kalaan daing Allah subhanahu wa ta'ala amo na in sarayaw-rayaw lugal bubutangan kaniyo sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Narunan itikang na insiki hikarwa amoy in kananaman niya na in parasahan niya nagbidda daing hawak to sin katingkang niya sinsiki panagnaan pagtikang sinsiki hikarwa labi indayaw parasahan kananaman sin ipon sin Allahu ta'ala ron hawak to yan labi na bang sila yaon mamuntulan na madto pa amin pakanya lugal amo na in parsukuan sin hambuok pahambuok daing kanila. Amo na in biyayta dunhan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam damikyan hadis qudsi qala Allah ta'ala a'dadtu li ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Laong sin Allah ta'ala tiyatagamahan ko inipon ko. Amin mga sila salih. Hati niya nagmarayaw sinhinang piyagmarayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo na in wayroon palong niya kikita sin mata. Way pakiarurungakan sin tainga. Iban wayroon padaangan-angan sin jantong. In tutong basan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Damikyan banglaw niya ka mabaya. Amin kumawa sin kahukot niya.
dahin haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, yan haparman niya, pala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, ing hapar sa bawan sin pagmatuyo nila himinang simpyardakan kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. At tinalaw Ibn Kasir doon na yan, pala ya'lamu ahadun 'azamata ma akhfallahu lahum fil jannat minan na'imil muqim wal ladzat allati lam yattali 'alayhi mitluha ahad. Biyata doon haon wayroon makaingat hambuok. Ipon sin Allah Ta'ala sin sa lago-lago tutong basan amuyin yaon tiyataka makanila wala nila kaingatan bang uno bang biya diin in amuyin datunganan nila daing ha mga nikmat balkala-kalaan daing Allah Subhanahu wa Ta'ala iwan silanab singkatan uhulmatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila na inyan lang niya daing hapar sawaban sin amuyin pag-ayad nila sin amal nila hasabab yadto yaon sila tiyatakamahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin tutong basan balkala-kalaan amuin tutong basan lipat manglipat amuin di na magka ubos-ubos in taod sin pagtakamasin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naroon na yan lang niya, bang musipaton in lugal nila yaon, lando makaibog bihan, bang kaw maghinang bay, bukon siya biya singkato siminto sa sumagawa, in pagsiminto kaniya, in lamod sin pagdinihinang simbay, bulawan iwan pilak, iwan na singkatan, palmata sa lingkat-lingkat, paglamod doon hayaon hasupaya, makabidda daing hakatan, katanaman sin mano siya alaon sing gumiini, ing katanaman sin mga sila, naghinang marayaw patuhan Rabbul Alamin. Sarta doon hayaon, laong niya, pasuron na sila palaon sin lokal nila, wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Pasuron na sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pasulga amuin kaya biyasin sa pagtun kaya ingatan nila asal harap sila pakain. Laong niya roh ni Qurtubi hatapsiran niya mga sila tagsuko sin hulmatan sin Allah Ta'ala bang sila lang niya sumud damad tumagbatok sin parsukuan nila pakaniya biya laong niya sin pagpulak kanat sin mga sila rihadun niya ubos sila gumawa daing hamasjid adlaw jumaat nagbawaan-baan na pakaniya na sila magbatok pakabaywayan nila bihad tuin sa pantun sin pagbatok sin tiap-tiap tisulagan sin Muslim magbatok biya sa kaula-ula kaya ingatan niya asal banghaw nuin parsukuan niya. Hati niya rin sila malawong makaharap parugaing. Buat malaingkan biya sing kaingatan nila asal in parsukuan nila bang nila harap pakain doon hayan hatimbangan sin amal amuyin na hinang nila rihalaw man sin gumiini mga katote manghuran. Haagama Islam. Amuat to. Banglaw niya sila sumuod na roon, baitaan niya sila, napagpulak kanat na kamo. Batok na kamo madtupa, amin parsukaan niyo pa kaniya. Naroon hayan, in mga sila yaon, laong ta, ini, kaiibukan ini, asal biya baita kato taniyo. Kuno na to madawhat ini, subay aon in pagmatuyo, sing kita niyo himinang simpardakan sin Allah Ta'ala, bukon sadya pag matuyo himinang, subay kita niyo matuyo mag-ayat, sing kakahinang nato hasupayari malupasin waktu nato, lugay nato dihilan sin Allah Ta'ala kabuhi, dahin di halaw man sing gumiini, hasupaya ingkatan hinang nato jati, wayroon kasaan, bang kita niyo murul daha pamiat sindaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amo na yung pamuho na to Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Naamo yan mga katotay manghuran ha agama Islam. Dahil ha mga pagpaibog sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masabot taron ha ini, hamok hadis biyayta niya, inna fil jannati ghurafan yura dhuhuruha min butuniha wa butuniha min dhuhuriha. Faqama ilaihi a'rabiyun faqala liman hiya ya Rasulullah. Laong niya aun doon han lang niya ini biya mga bilik halaw man sin sulga kita deng hagwain halawm niya katantan damikyan kita deng halawm in hagwa niya katantan imindog lang niya hambok Arab na imiyan ha Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah hisiu in tagsuko hayadto hiya liman atabal kalam wa at'ama at-ta'am wa adama as-siyam wa salla lillahi bil-laili wan-nasu niyam. In tagsuko hayad tulong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, isiw-siw na in nagparayaw sing kabtangan niya. Hati niya wayron kabtangan niya sa tulaat. Way kabtangan niya amoy ini hika ini uno yaon. Hika sato hamano siya. Wa at'amu at-ta'am. Iban in siya nagpasasaw sin pagtaon dirihilan kanya sin Allah ta'ala rihalaw man sin gumi ini. Wa adama siya sarta tutug siya sin pagpuasa niya. Hati si pagyanun tutug bukon sa bulan Ramadan sampai pakatan bulan puasim bulan Ramadan di niya tinggalan sarta dunhan lang sin Rasulullah wa salla lillahi bil-laili wan-nasu niyam. Iban sin pag sambahayang niya patuhan harum tiap-tiap dum bang in manusia natutug na kataning kamatauran in siya magbati na amo yadto inday nga mga sipat ini biyayta katutan nyo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam damikyan biyangkel day sa malawang sing Quran mahamulya tatada'afa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Biyayta dun haon amin mga sila in pagmatuyo nila sumambahayang sindom agad di nila hikabutang malugay intay kod nila hakulangan magbangon sila timindog bang imano siya halok-halokan na hawak tuyaon in sila timindog sumambahayang umalop pa Allah subhanahu wa ta'ala kabayaan nila amin magduwarwa iwan sintuhan na to Rabbul Alamin hawak tuyaon. Naroon na yan in biyayta doon damikyan kakukuyakan sin mga magpupuasa iban na sin mag-ibadat amin wayroon lang taguta niya bukon sa jahabulan Ramadan inti but nila bulan Ramadan mara nila pakatan bulan tibusan sintahon hihinang nila amo na yung mga sila bariman inna lil mu'mini fil jannati la khaymatun min lu'lu' tuluha sittuna mila lil mu'mini fiha ahlun yatufu alaihimul mu'min fala yara ba'duhum ba'da. Laong niyaroon hayaon in mu'min patuhan Rabbul Alamin halaw man sin sulga aon kaniya khaymah laong sing kita bang di kato aon kadyang doon pag lugal-lugalan nila amoy in daing ha musa katantan in ini uno yaon inamin lo ay amoy nini khaymah yaon at ini kadyang yaon daing hawa ini musa na doon na yan in luag sin amoy in khaymah yaon kaanuman mile in luag niya. Alaw sin kaanuman mile yaon in mu'min
doon haamiin kanuman mayyaon, aun doon kanya family. In family yaon, bukon hambuk na lokal, tiap-tiap hambuk family dahing ha kurul ain. Bihan, jukup-jukupan in hambuk lokal yaon, amuin magtawap in mu'min doon. Hati niya, muubos siya, sumud pahambuk, bayaon, sumug na siya pahambuk, hati niya, bay ay kuan yaon, kayma, sumud na siya pahambuk, katlo numan mile in ablang niya, ubos di magkita in tiap-tiap family niya, iwan sin family niya rukain yaon. Hati niya, biya sa kaula-ula, hambuk yan turing ha mga ini pag ayad sin Allah subhanahu wa ta'ala mga sila bariman patuhan Rabbul Alamin dito halawman sin surga amoy intiya takaman niya ha mga sila bariman nakaamoy hinang nila nakakugdan na hasabab yan mga katawtay manghuran ha agama Islam ini miabot ngayon waktu na to banghad jalong ta ini bukod na tarasaw tiyo insyaallah ta'ala sugpatan na to harukaing waktu in pakaradyaan ini asal daysa wala pa miya mabot si Mampay Marikato in amoy in pagdatong sin bulan Ramadan na subay kita takama na habihayaon pa insyaallah subhanahu wa ta'ala mangumbaid na ako kanyo ha waktu ini. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.